Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bagaimana dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita berkumpul dalam tempat yang bahagia ini. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran Al-Karim, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir." Mereka-mereka yang memakmurkan masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala adalah mereka-mereka yang beriman kepada Allah dan hari akhir. Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah sentiasa menjadikan kita di antara mereka-mereka yang memakmurkan rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dan diberikan iman dan takwa dan diselamatkan daripada segala bala, daripada segala bencana dan wabak, daripada segala musibah dan azab di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah menjadi sesi ini yang mana kita akan membaca hadis-hadis Nabi SAW sebagai sebab Allah membangkitkan dalam diri kita semangat untuk kita mengikuti sunnah-sunnah Nabi SAW zahir dan batin, dan Allah sentiasa memberikan kepada kita kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, dan memberikan kepada kita husnul khatimah, dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita SAW pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Pada pengajian kita yang lepas di dalam kitab Bulughul Maram, kita sedang membicarakan tentang azan. Maka penulis Al-Imam Ibn Hajar, beliau menukilkan banyak hadis-hadis Nabi SAW tentang hukum ahkam yang tersebut paut dengan azan. Daripada perkara yang kita membicarakan pada pengajian yang lepas adalah disunatkan apabila kita melakukan azan, kita melambatkan nafas. Disunatkan apabila kita melakukan azan, kita melambatkan nafas. Tidak disunatkan kita melakukan dengan cepat. Azan ini seperti mana hadis yang mengatakan, disunatkan apabila kita melakukan azan, kita melakukan azan dengan tarassul. Yang mana Nabi mengatakan, "Idza adzanta fatarassal." Apabila kamu melaungkan azan, maka laungkan azan dalam keadaan perlahan, yakni tidak cepat. Tetapi berbeza dengan iqamah, disunatkan kita melakukannya dengan cepat. Ini yang dimaksudkan dengan fahdar. Jadi kita ada tarassul dan kita ada hadar. Tarassul dan hadar. Tarassul ini maksudnya lambat, maka hadar ini maksudnya melafazkan dengan cepat. Dan juga disunatkan kita tidak mempercepatkan di antara azan dan iqamah. Mesti ada masa di antara azan dan iqamah. Dan Nabi SAW memberikan misal seseorang itu makan dan habis daripada makanannya. Yang ini berapa lama yang ini di antara azan dan iqamah. Yang ini dia adalah kadar satu orang apabila dia makan, maka apabila dia habis daripada makanannya, maka kita melakukan iqamah. Jadi disunatkan kita mendatangkan qabliyah.
apabila kita melakukan azan zuhur sebagai misal, maka selepas ini azan disunatkan kita doa dan disunatkan kita melakukan solat qabliyah. Dan solat ini qabliyah, kita ada solat ini qabliyah yang tidak pernah ditinggal oleh Nabi SAW. Jadi Nabi SAW dalam tiap-tiap keadaan, sama ada beliau dalam keadaan sakit ataupun sihat, sama ada dalam keadaan dalam negeri ataupun luar negeri, beliau tidak akan meninggalkan beberapa solat sunat. Maka solat sunat ini ulama kita mengatakan dia adalah muakkadah. Jadi apabila kita menjawab azan, kita membaca doa azan, maka kita mendatangkan solat sunat qabliyah. Jadi bagi tiap-tiap solat yang kita ada yakni qabliyah. Ini adalah perkara yang sangat ditekankan. Jadi biasa setelah kita melakukan solat qabliyah dan doa, baru disunatkan muadzin menambahkan iqamah. Jadi tidak disunatkan muadzin yang kelang kabut. Kelang kabut ini masalah dan orang yang nak melakukan qabliyah pun tak ada. Tidak ada masa. Jadi biasanya masjid-masjid akan memberikan beberapa yakni waktu dalam lingkungan 5-10 minit di sana, supaya jemaah dapat melakukan solat qabliyah sebelum ini melakukan solat fardu. Dan ini adalah daripada sunnah. Ini adalah daripada sunnah. Sekarang kita pergi kepada hadis 156. Kita telah sampai kepada hadis yang 156, yang mana penulis mengatakan walahu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la yu'adhdhinu illa mutawaddi'un wa dha'afahu aidan. Hadis ini seterusnya riwayat dari Abu Hurairah, yang mana Nabi SAW yang bersabda, tidaklah seseorang melakukan azan melainkan dia dalam keadaan wudu, melainkan yang dia berada di dalam keadaan wudu. Ini adalah daripada sunnah. Apabila kita melakukan azan dan juga yang iqamah, disunatkan kita berada di dalam keadaan yang wudu. Dan melakukan azan ataupun melakukan iqamah tanpa wudu, hukumnya makruh. Hukumnya adalah yang makruh. Berbeza ini dengan mazhab Malik. Mazhab Maliki mengatakan wajib muazzin melakukan iqamah dalam keadaan wudu. Jadi mereka mewajibkan, kalau sekiranya iqamah tidak dibolehkan seseorang itu melakukannya melainkan dalam keadaan wudu. Maka hadis ini riwayat Al-Imam Tirmidzi, dan beliau mengatakan hadis ini adalah hadis yang lemah, akan tetapi ia diamalkan. Ia diamalkan sebab berada dalam keadaan wudu ini adalah perkara yang sangat digalakkan bagi tiap-tiap ibadah, bagi tiap-tiap perkara yang mendekatkan kita kepada Allah. Disunatkan kita berada di dalam keadaan wudu. Kita pergi yang ini kepada hadis ini yang seterusnya, walahu an Ziyad bin al-Harith, juga ini riwayat Al-Imam Tirmidzi daripada Ziyad bin Harith radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man adzana fa huwa muqim wa dha'afahu aidan. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan barang siapa yang melakukan azan, maka dia yang melakukan iqamah. Barang siapa yang melakukan azan, maka dia yang melakukan iqamah. Jadi di sini kita lihat, adakah wajib bagi seorang muadzin
apabila dia melakukan azan dan dia melakukan iqamah, maka pada zahir ini hadis ini seolah-olah dia membawa ini makna kewajiban. Tapi nanti insya-Allah kita akan lihat ada hadis yang lain yang menerangkan bahawasanya ia bukan diwajibkan tetapi digalakkan. Yang ini biasanya orang yang melakukan azan, dia yang melakukan iqamah. Maka di sini hukum dalam Islam, kalau sekiranya seseorang itu dia melakukan azan, maka dia yang memberikan keizinan akan siapa yang melakukan iqamah. Sebab yang ini kita mengatakan iqamah ini adalah hak bagi muadzin. Kalau dia melakukan azan, dia lebih berhak ini melakukan ini iqamah. Dan Al-Imam Ibn Hajar menukilkan hadis yang lain. Pada hadis 158 beliau mengatakan wali Abi Dawud min hadis Abdullah bin Zaid annahu qala ana ra'aytu ya'ni al-adhan wa ana kuntu uriduhu qala fa aqim anta. Yani hadis yang lain riwayat Al-Imam Abu Dawud daripada Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu, yang mana beliau meminta izin kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk yakni melakukan iqamah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengizinkannya melakukan iqamah. Yakni dia tidak melakukan azan, tetapi dia meminta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk melakukan iqamah. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengizinkan itu. Jadi hadis ini menerangkan bahawasanya tidak diwajibkan orang yang melakukan azan dia yang melakukan iqamah, tetapi disunatkan dia melakukan sedemikian, sebab tidak ada hadis yang lain yang mana Nabi memberikan kelonggaran bagi seseorang itu melakukan iqamah walaupun dia tidak melakukan azan. Jadi penulis Al-Imam Ibn Hajar dia mendatangkan hadis ini untuk menerangkan hukum. Hadis yang pertama mengatakan barang siapa yang melakukan azan dia yang melakukan iqamah. Hadis yang kedua, Nabi SAW memberikan keizinan orang yang melakukan iqamah dan dia bukan yang melakukan azan. Tapi di sini kita mengatakan disunatkan. Kalau sekiranya seseorang itu dia melakukan azan, maka disunatkan dia melakukan iqamah. Jadi saya rasa tidak ada masalah ini berkaitan dengan azan. Jadi apa yang kita telah mempelajari adalah disunatkan kita beradakan wudu, disunatkan kita azan perlahan, iqamah dengan cepat, dan disunatkan kita membiarkan masa di antara azan dengan iqamah, disunatkan muadzin dalam keadaan wudu, disunatkan orang yang melakukan azan dia yang melakukan iqamah. Jadi hadis-hadis ini menerangkan hukum ahkam itu. Jadi tidak ada masalah insya-Allah. Kita pergi kepada hadis yang seterusnya lagi sikit lagi. Penulis mengatakan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muadzinu amlaku bil adhan wal imamu amlaku bil iqamah. Rawahu Ibnu Adi wa dha'afahu. Walil Baihaqi nahwahu an Ali radhiyallahu anhu min qawlihi. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-muadzin amlaku bil adhan. Al-muadzin amlaku bil adhan. Apa maksudnya? Ini Nabi mengatakan azan ini bagi muadzin. Maksudnya tanggungjawab azan ada tanggungjawab muadzin. Muadzin ini bertanggungjawab ini atas azan. Jadi bila
bila masuknya waktu, bila yang dilakukan azan, ini adalah daripada tanggungjawab siapa? Daripada tanggungjawab yakni muadzin. Akan tetapi iqamah adalah daripada tanggungjawab al-imam. Al-iqamah adalah daripada tanggungjawab imam. Ini maksudnya imam yang menentukan bila dilaksanakan iqamah. Jadi muadzin dia menentukan azan, imam yang menentukan iqamah. Jadi biasanya di masjid-masjid apa yang berlaku adalah imam akan memberikan yakni akan memberitahu kepada muadzin bila nak melakukan iqamah. Ada sebagian masjid mereka tiup atas mikrofon, dan imam kalau ada bersedia imam tiup. Jadi bila ini di luar yang tahu, oh imam sudah bersedia. Sebab takut nanti bila ada iqamah, imam ini belum keluar lagi. Imam ini belum siap. Kadang-kadang berlaku. Kadang-kadang yakni berlaku kesilapan, imam belum siap, muazzin beri iqamah, masalah. Jadi jemaah semua tunggu ya, mana ini imam ini tak tahu. Rupanya imam masih salat lagi. Imam ini masih salat yakni qabliyah. Jadi pernah berlaku di sebuah masjid, imam belum siap untuk khutbah. Tetapi yakni Bilal yakni sudah melaungkan innallaha wa malaikatahu. Jadi menjadi yakni sedikit masalah. Jadi imam dengan Bilal yakni mesti sentiasa bekerjasama. Jadi imam memberikan kepada Bilal bila yakni dilaungkan iqamah. Dan ini seperti mana Nabi SAW yang menifatkan perkara. Nabi mengatakan al-muadzin amlaku bil adhan wal imam amlaku bil iqamah. Walaupun ini hadis ini adalah hadis ini yang lemah, akan tetapi ia diamalkan. Jadi al-Imam Ibn Hajar menukilkan hadis yang lemah. Di dalam ini kita Bulughul Maram yang menerangkan kepada kita bahwasanya ia yakni diamalkan sebab yakni maknanya betul. Dan dia membicarakan tentang kelebihan yang diamal. Jadi daripada hadis ini kita dapat faham ini bahawasanya tanggungjawab ini iqamah adalah tanggungjawab imam. Tanggungjawab ini adzan adalah tanggungjawab yang Bilal. Sekarang ini kita pergi kepada hadis yang seterusnya. Penulis ini mengatakan an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis yang agak penting sikit bagi kita. Biasa kita dengar hadis ini, kelebihannya hadis ini. Hadis ini diriwayatkan oleh Anas radhiyallahu anhu, yang mana beliau mengatakan bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bersabda, la yuraddu du'a bainal adhan wal iqamah. Jadi Nabi mengatakan doa tidak ditolak di antara azan dan iqamah. Doa ini tidak ditolak di antara azan dan iqamah. Jadi maksudnya daripada masa yang mana Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa adalah masa di antara azan dan iqamah. Masa ini di antara azan dan iqamah. Maka disunatkan kita mendatangkan doa. Disunatkan kita mendatangkan doa. Jadi biasanya kita akan baca doa, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamah was salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata al-'aliyata ar-rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Biasa kita baca doa. Kita membaca jadi doa. Dan kita boleh menambah. Kita boleh mendatangkan jadi doa. Kalau kita menghadapi masalah, misalnya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah selesaikan masalah kita. Kalau kita ada sakit, kita berdoa kepada Allah, ya Allah berikan aku syifa daripada sakit yang aku sedang menghadapi. Kalau kita ada masalah hutang, misalnya, ya Allah mudahkanlah ini, aku dapat melunaskan hutang. Apa saja yang doa.
doa yang dibagi keduniaan, dan juga ini doa yang dibagi bagi akhirat. Ini adalah masa-masanya Nabi SAW mengatakan Allah tidak akan menolak doa yang dilakukan di antara azan dan iqamah. Apa lagi kita di dalam masjid? Apalagi kalau kita berada di masjid. Masjid adalah tempat yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW mengatakan ahabbul bilad ila Allah masajiduha. Yang tempat yang paling disukai oleh Allah adalah masjid-masjid. Jadi masjid-masjid ini tempat turun malaikat. Masjid-masjid ini tempat yakni Allah Subhanahu wa taala mencucurkan rahmat-Nya dan barakah. Jadi apabila kita berdoa, bila kita dengar azan dan kita berada di dalam masjid, maka ini adalah daripada cara kita selesaikan masalah kita. Nabi SAW mengajarkan kepada kita daripada cara kita selesaikan masalah adalah dengan beramal. Selain daripada kita meletakkan asbab, adalah dengan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah perkara yang sangat penting. Mudah-mudahan ini Allah sentiasa memberikan kepada kita taufik ini dan hidayah. Hadis ini penulis mengatakan rawahu An-Nasa'i, diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i, wa sahahahu Ibnu Khuzaimah. Yani Ibnu Khuzaimah mengatakan hadis ini adalah hadis yang sahih. Dan juga daripada apa yang disunatkan kita baca di antara azan dan iqamah adalah doa ini. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasulah. Boleh kita hafal insya-Allah. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasulah. Disunatkan kita baca doa. Jadi kita boleh baca selepas doa azan. Innaka la tukhliful mi'ad. Lepas itu kita boleh baca raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasulah. Nabi SAW mengatakan innaman qala dzalika ghufira lahu dhanbuhu. Barang siapa yang membaca doa ini, Allah mengampunkan segala dosa. Barang siapa yang membaca doa ini, Allah mengampunkan segala dosa. Jadi lihat ini adalah perkara yang sangat luar biasa. Satu kalimat, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasulah. Allah Subhanahu wa taala mengampunkan ini segala dosa. Dosa yang dimaksudkan di sini adalah dosa kecil. Dosa besar yang memerlukan kita taubat dan nasuh. Segala ini dosanya diampunkan oleh Allah. Perkara yang kedua adalah disunatkan kita mendatangkan selawat kepada Nabi Muhammad SAW. Setelah kita doa, kita mengatakan Allah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Disunatkan kita mendatangkan selawat. Jadi selawat ini disunatkan kita membacanya setelah doa. Setelah ini doa, kita menutup ini doa ini dengan selawat. Ini adalah daripada syarat doa kita dikabulkan. Jadi bila kita doa juga, kita harus meraihkan adab. Daripada adab ini berdoa adalah kita mendatangi selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia adalah daripada sebab Allah Subhanahu wa taala menerima yang doa. Mudah-mudahan ini Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Sekarang kita pergi kepada hadis yang seterusnya. Hadis ini juga hadis yang penting ya. Jadi mudah-mudahan insya-Allah kita dapat menghafal makna. Kalau kita tidak menghafal lafaznya, kita menghafal makna. Penulis ini mengatakan an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Jabir radhiyallahu anhu mengatakan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qala hina yasma'u nida." Barang siapa yang berkata
setelah azan. Ini yang biasa doa yang kita baca tadi. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Nabi mengatakan barang siapa membaca doa ini, halat lahu syafa'ati yaumal qiyamah, dia akan mendapatkan syafaatku pada hari kiamat. Ini Nabi SAW mengatakan barang siapa membaca doa ini setelah azan, apa kelebihannya? Dia akan mendapat syafaat Nabi SAW. Sebelum kita membicarakan tentang syafaat Nabi SAW, kita nak lihat yakni daripada makna doa. Ini doa azan ini maknanya daripada makna yang dalam. Kita mengatakan Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah, ya Allah Tuhan yang mempunyai dakwah yang sempurna ini. Jadi azan ini adalah dakwah yang sempurna. Sebab kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, ini adalah kalimat tauhid. Kita membicarakan yakni tentang kebesaran yakni Allah Subhanahu wa taala, wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ini adalah kalimah yang kedua yang menerangkan tentang kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka agama Islam yakni berdiri yakni atas kalimah syahadah. Dan kita mengajar manusia kepada salat, hayya 'alas salat. Kita mengajar manusia ini kepada hayya 'alal falah, kepada yang kejayaan. Salat ini mendatangkan kejayaan. Maka salat ini adalah perkara yang amal yang paling penting sekali di dalam Islam. Maka Nabi SAW menyifatkan azan seperti dakwah yang sempurna. Allah yang telah mensyariatkan dakwah yang sempurna dan salat yang akan didirikan. Kita bersyukur kepada Allah sebab Allah memberikan kepada kita salat. Maka salat ini hadiah besar. Salat ini adalah nikmat yang sangat besar. Sebab dengan kita melakukan salat, kita dapat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita melakukan salat, dosa-dosa kita diampunkan. Dengan kita melakukan salat, kita akan mendapatkan rahmat Allah, barakah daripada Allah. Yani ia menjadi sebab yakni Allah selesaikan masalah kita di dunia, masalah kita di akhirat. Dia akan menjadi sebab syifa bagi hati zahir dan batin dengan kita mengingati Allah di dalam salat. Maka salat ini dia adalah hadiah besar. Itu sebab ini ulama kita mengatakan amalan-amalan dalam Islam diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam melainkan salat. Salat ini diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di Sidratul Muntaha. Berbeza dengan amalan-amalan yang lain. Amalan-amalan yang lain Allah menurunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di dunia. Tetapi salat yakni di mana Allah memberikan salat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, yakni menunjukkan kepada kita akan keagungan salat. Berbeza dengan amalan-amalan yang lain. Dan dia adalah daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala yang Allah mewajibkan salat. Cuba bayangkan kalau salat tak wajib. Kebanyakan manusia tidak akan melakukan salat, betul tak? Cuba bayangkan kalau salat di waktu sunnah. Agak-agak ramai orang akan melakukan salat. Tidak ramai yang akan melakukan. Orang akan mengatakan ini sunnah saja. Ini sunnah saja. Maka Allah mewajibkan. Maka dalam mewajibkan salat, rahmat daripada Allah. Jadi kita bila tahu salat wajib, mati-mati kita akan salat, betul ke tidak? Kita kalau lambat bangun subuh misalnya, kita akan paksa diri kita bangun. Sebab kita tahu salat ialah wajib, dan kalau kita meninggalkan dia berdosa, dan wajib kita melakukan qada. Maka kita memaksa diri kita melakukan salat. Maka dengan kita melakukan salat, Allah memberikan kepada kita anugerah yang besar. Maka di dalam kewajiban salat itu ada rahmat Allah Subhanahu wa taala yang sangat besar. Maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sebab Allah telah memberikan kepada kita salat.
Jadi jangan sekali-kali kita menyangkakan solat ini beban. Orang yang mengatakan solat ini beban, yang ini kita mengatakan orang ini tak faham. Dia tidak faham, meski dia menyangkakan solat ini beban. Yang ini saya sedang bekerja, lepas nak kena solat zuhur, lepas saya nak kena solat asar, kadang-kadang ini susah, ini misalnya saya nak pergi toilet, ataupun yang ini saya ini solat, ini misalnya kat tepi tangga dan sebagainya. Tetapi orang kalau ini faham kelebihan dari salat, yakni dia akan bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mewajibkan salat. Maka salat adalah pintu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Salat ini adalah daripada anugerah daripada Allah, yang mana doa-doa kita insya-Allah ini akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dia menyuruh Bilal untuk melakukan azan, dia mengatakan arihna ya Bilal, wahai Bilal, berikan kami rahat, iaitu kesenangan. Sebab salat ini mendatangkan ketenangan, salat mendatangkan kesenangan. Ini adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah mengatakan ala bi dzikrillah tatma'innul qulub, hanya dengan ingat kepada Allah hati akan menjadi tenang. Salat yakni daripada zikrullah ini yang afdal. Maka kita mendapat ketenangan ini melalui salat. Kalau orang yang bukan Islam tahu rahsia salat, mereka akan masuk Islam. Tapi mereka tak tahu. Mereka tidak merasai. Tapi orang kalau merasai kemanisan salat, pasti yang mereka akan masuk ini ke dalam Islam bergondong-gondong. Sebab orang yang bukan Islam ini dia tidak tahu. Dia tidak tahu ini apa yang kita rasa bila kita melakukan salat. Selepas itu doa mengatakan ati Muhammadan al-wasilah wal fadilah. Berikanlah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-wasilah. Al-wasilah ini adalah syurga Firdaus yang tertinggi, yang khusus bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu Wa Taala mengkhususkan syurga yang tertinggi bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berikan kepada Nabi Muhammad al-wasilah wal fadilah, dan kelebihan yang mana Allah tidak memberikan selain Nabi Muhammad SAW. Allah memberikan kepada Nabi SAW syafaat al-kubra yang tidak diberikan kepada selain daripada Nabi SAW. Selepas itu kita mengatakan wa ba'athu maqaman mahmudan, dan berikanlah kepadanya maqam yang tertinggi ataupun maqam yang terpuji yang telah engkau janjikan. Yani Allah Subhanahu Wa Taala telah menjanji kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan yakni kepadanya kedudukan yakni yang terpuji. Maka di sini ulama kita mengatakan manusia yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari doa ini apabila kita membacanya, Nabi mengatakan halat lahu syafa'ati yaumal qiyamah, dia akan mendapatkan syafaatku pada hari kiamat. Mudah-mudahan insya-Allah ini kita mengamalkan. Setiap kali kita dengar azan, maka insya-Allah ini kita mengamalkan doa ini, dan kita cuba merenungkan maknanya, dan cuba kita merenungkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam insya-Allah. Maka hadis ini diriwayatkan oleh 4 imam. Seperti mana yang penulis ini mengatakan akhrajahul arba'ah. Jadi 4 imam ini masukkan di sini ada Al-Imam Tirmidzi, Al-Imam Abu Dawud, An-Nasa'i, dan Al-Imam Ibnu Majah. Sekarang insya-Allah ini kita akan memandangkan ada masa lagi. Kita pergi kepada hadis ini yang seterusnya. Masya Allah, kita dah habis bab azannya. Jadi setelah bab azan, penulis membicarakan tentang syarat-syarat salat. Ini beliau mengatakan bab syurutis salat. Ini bab ini berkenaan dengan
dengan syarat, yakni salat. Apakah yang dimaksudkan dengan syarat? Kita dalam salat, kita ada syarat salat dan kita ada rukun salat. Kita ada syarat salat dan kita ada rukun salat. Apa bezanya? Saya ringkas bezanya. Syarat salat adalah kewajipan-kewajipan yang diwajibkan kita melakukan sebelum salat. Yang ini dia bukan daripada salat. Dia wajib, tetapi dia bukan daripada salat. Sebagai misal, sebelum kita melakukan salat, wajib kita mengambil wudu. Sebelum kita melakukan salat, wajib kita mengetahui kiblat. Sebelum kita melakukan salat, wajib kita memastikan waktu salat dah masuk. Jadi ini adalah misal kita mengatakan syarat sahnya salat. Jadi dia adalah kewajipan-kewajipan yang kita melakukan sebelum ibadah. Sama juga dengan wudu. Daripada syarat dari sahnya wudu adalah kita memastikan tidak ada benda yang menghalang air daripada kena ke kulit. Wajib ini kita memastikan di dalam kita ada cat di sana. Ini kita panggil apa? Syarat salat. Jadi biasanya ulama kita akan memulakan dengan syarat sebelum rukun. Rukun ini pula adalah kewajipan-kewajipan yang diwajibkan kita melakukannya semasa salat. Jadi nampaknya waktu isyak pun dah masuk. Bahasanya pun panjang. InsyaAllah pada pengajian kita yang akan datang, kita akan mulakan bab ini. Nanti kita akan membacakan hadis-hadis yang membicarakan tentang syarat-syarat sahnya salat. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kepada kita kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan memberikan kepada kita ketenangan, memberikan kepada kita iman dan taqwa, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang sentiasa mengingatinya pada tiap-tiap masa dan keadaan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa sihhatan fil jasad wa si'atan fil rizq wa tawbatan qabla al-maut wa shahadatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa 'afwan min al-hisab wa amanan min al-'adab wa nasiban min al-jannah wa arzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu